Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos a mi canal. Hoy en este video tengo un slime nuevo y se los quiero mostrar. Y bueno chicos, empecemos. Bueno chicos, se me olvidó decirles que tengo muy poco tiempo para hacer este video, pero bueno, empecemos. Aquí está el slime y a mí me encanta. Es súper lindo y yo lo veo de color gris por acá. Ustedes no sé si lo ven azul. Y bueno chicos, espero que les haya gustado este video. Y darle like y pongan en los comentarios si les gustó este video. Adiós, suscríbanse. ¡Mua!